ende namno maega yigetasen kiagetembe konyakaba kigumulikira inkwana yomoske Dr. Alfred Ndemo nyakobo ukokwanda mangana mangega ntikwane kigokuru ase county ya Kisii litiko lia lero niko aralibene gwetigia emirimo korwa ase county ya Kisii abwase abete omwaziri gosoyo kabero omwaziri bw'ekigosori moske Dr. Alfred Ndemo ninganyakobo gwetigia emirimo litiko lia lero nabo kolengana amono moske Ndemo nigabereka otamna kubatkana amoni liberere gisiasa nabo igo emireme yaye nigaire gitambukire cyumuna tukomanyirwa n'umurikito Harun Ototo. Omuwaziri bw'ekigosori bwe county ya Kisii omusike Dr. Alfred Ndemo nigararirie gwetigia emirimo lituko lya lero kagukwana gatembe kurwa somo cyo Nairobi. Ndemo nigairire buna yo yamuberire akongo kora emirimo amono mugavana bwe county ya Kisii omusike Paul Simbarati asengenjo buna omugavana uyu talikoba ibaga abawasiri baye komosemia kulia lero starikinye umutinyo 11 mwaka 2024 ntaita gatanta ba minto ba uti nganje muna Dr. Ndemo na bwatokire egasi ya Kisii County na kolire egasi yane na tigire egasi ya Kisii County tindimo waziri na atigire ane ko chumutua ntokuwa ne conversation ingia ntokuwa na mangana mwe bwenta koba ngonyo ko rumo waziri na hende go tegerera ngasi kiyogokora you have no business in the county tinde tuko kubunyira waigo Ndemo nigamenta buna uburayi bwe county ya Kisii nigo ganta kaba obobe na nigo abeire omuremereria asegeke getambe na gosemeria buna amonjereri na nakiwe korende ya muberere akon kiagera umugabana Simbarati tali kuigwa tali gotebigwa tali gotebererigwa na muntu ndi wensi sababu na atigire gasi mechi nyinge lakini aso bwenge nkiringa na beire ginkoremereria ebituruturu na remereirie emechando na remereirie na remereirie okuniriwo konge na bekirio mangana mange na aramiro muno na achairo muno na inja senge nchuma nyitenga kigase gokurwa tintagiti gokora magoso yokobera omuno wetani bono igoro yekisababu chinde cyo gwetigia emirimo omusike Ndemo nigateba buna na chie komanya abagusi ase amatukale bosyo chisababu chagana tigigasi ninjinchitebe asobogale na ndo evidence isaine ibu ya Kisii County bintu mbiri buya naenda sengincho ebintu bitari buya omuntu ogete bitari ko buya n'umugavana ayango kwana mangana yake maene na ninje ngeke byonse kyaliro byonse binjengarire open so bali bawo cyo kwana mangana mange mu respond bato baso correspond to evidence nje nimbo evidence bitwena ngokwana omusike Ndemo nigabeire gakurwa na chisegi chiage siasa ase egikabono gwetira buna nigabeteka gutenaniwa emirimo no mugavana bwe county ya Kisii omusike Paul Simbarati na magayaye omuswada gwikiwa bosyo bwe bunge ya county ya Kisii bwani yakomurusia BC kolende omuswada yuka yoliwa na ibunge yo na magayaye akarusiwa ase wisa yobutenani gose administration goika area ya Chigosori ekiaro muntu obege kuruto nero mweta se konosie yekumufinya inje maita sikia mfinya Harun Ototo Nyaingiri Getembe TV.